Salmo 68. Takachireli kakwa makachinish ni mala raom keken. Chikahu honkal. Tekensh di honinkil di salmo ay. At pagwachina sumechak shmanak chabilat. At pagwachina sumechak shmanak chabilat. Sa kawala at shikul hobek. Utshutanal shikanak. Inka chiknikesh na kuebli kwas kwitin. Ablina chikchiru eblira lashka holina. At kakwachina sumechak shmanak chabilat. At pagwachina sumechak shmanak chabilat. At kakwala initihok chakung. Saskawash ni malarawom china sume. Rikila kustala teng al china kolatin Dios. China sumechak chabila tutkwal nim laraom. Shvash ni malakustan. Balkus chakla kwilo balkwikin. At kakwa china sumechak shvanak chabilat. At pagwachina sumechak shmanak chabilat. Napterila nebli neba ashalte sa okshol. Utakwang shkakush olebli neke sikok relitios. Shbanak likakwa narabi ebli neba. Utika na saktana liste na mitsapso kip sa salam. Chindi makruli kakwa shbali chosha choch. Chidi makrush bali pala uchish kunili na bulbut chisa. At kakwa china sumechak shbanak chabila.